Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжьара» аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжьа еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит амчыбжь злабеиаз ахҭысқәеи аусмҩаԥгатәқәеи, урҭ рҟынтә иалаҳкааз аполитикатә жәабжьқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадаратә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилацәажәара. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг далацәажәоит Аԥсны ажурналистика аԥеиԥш. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь алагамҭазы усутә визитла ҳтәыла даҭааит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Уи дидикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадаратә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилацәажәара. Уи аҟны иазааҭгылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа, хаҭала асоциалтә атранспорттә инфраструктура. Аҩгангьы алацәажәеит амедицинатә цхыраареи атәыла ауааԥсыра адиспансеризациа рахыжьреи абахҭаҿы зыҿҳәара зхызго рзы ахыбра ҿыц аргылареи, Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аушьҭра-гәаҭаратә ҭыԥ арҭбаареи, иара убас ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо Мармалташьтә птәеи ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Это вопросы, связанные с темой и работой по линии МВД, сотрудничества в этом направлении, вопросы и границы, вопросы, связанные с темой создания соответствующих условий по пограничному сотрудничеству, таможенному сотрудничеству, вопросы и медицинской тематики, которые для нас очень важны. И сегодня те мероприятия, которые проводятся, еще раз свидетельствуют о готовности сторон работать именно в этом направлении. И есть положительные уже результаты, свидетельствующие о том, что вот как раз-таки это сотрудничество даёт нам возможность говорить о том, что мы на правильном пути. Я думаю, что, конечно, именно пространство безопасности для нас очень важно. Архитектура безопасности с учётом современных реалий в мире, она должна быть адекватна тем угрозам внешним, которые есть. Поэтому эти вопросы, которые сейчас были сказаны, они действительно завтра войдут в повестку обсуждения. Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев Аԥсны иҟазаара аамҭазы далахәын Урыстәыла афедералтә медицина-биологиатә центр аҳақьымцәа Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьазы имҩаԥыргоз аҭҵаарақәа рлыҵшәақәа ирызкны рашәарамза 10 рзы Гагра имҩаԥгаз аилацәажәара. Уи аарту Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Кьылба иазгәеиҭеит, аҳақьымцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь шынарыгӡаз. 12 000-ҩык инарыцны ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшраз шьақәыргылан. Урҭ рахьтә 400-ҩык ирабжьган Урыстәылаҟа ҽыхәышәтәра рцара. Рашид Нургалиев аҳақьымцәа русура ахәшьара бзиа аҭаны иҳәеит ари ацхыраара аҟаҵара шалыршахаз Москватәи аицәажәарақәа рнаҩс. Иахьа ҳтәылаҿ иазгәарҭоит аҳақьымцәа рымш. Ари аныҳәа инамадан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз амедицинатә усзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵазарц ааҩык аҳақьымцәа. Агәабзиарахьчара аусзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа иара убас ирыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп ажәлар рымаҵ аураҿы аҳақьымцәа рџьабаа ду. Аԥыза-министр досу ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи, аманшәалареи, алҵшәа бзиақәеи рнапы злаку имариам аус аҿы. Урыстәылатәи Афедерациа амш аҳаҭыр азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа имҩаԥнагеит аофициалтә дкылара. Уи иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, атәыла аиҳабыра, адепутатцәа, аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Агәырӷьаратә еилатәара аартуа Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа есааира ишыӷәӷәахо, ҭабуп ҳәа реиҳәеит аиԥылара зхы алазырхәыз зегьы. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысеит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистрреи Урыстәыла абанки арҭ амаҵзурақәа ирышьашәало Аԥснытәи аусбарҭақәеи злахәыз аусуратә еилацәажәара. Аԥсны аганахьала аилацәажәара иалахәыз напхгара рзиуан аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәыла аганахьала Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошин. Ҩымштәи аусуратә еиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны аус рыдулан ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы апрограмма. Иара убас ирыхәаԥшын апроектқәа 2020–2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа иалалараны иҟоу. Убри инаҷыданы ҳаамҭазы аус зуа аинвестициатә программа анагӡашьагьы иазааҭгылан. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы имҩаԥысит Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа аус зуа анаплак дуқәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Уаҟа иазааҭгылан ҳазҭоу ашықәс актәи азбжазы анаплакқәа ашәахтәшәараҿы ирымоу аиҵахарақәа зыхҟьо. Аилатәара иалахәыз алацәажәеит аҭагылазаашьа арҽеиразы знеишьақәас ирбо. Убасгьы ирзааҭгылан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ҳаҳҭнықалақь аҿы аус зуа анаплакқәа ртауар еикәшара шымҩаԥысуеи, урҭ ианаамҭоу ашәахтәқәа ршәараҟны ирԥыло ауадаҩрақәеи. Абра еилаҳкаар ҳҭахын аҭагылазаашьа, иарбан ҭагылазаашьа иҟоу аекономика аҟны, дара рпроблемақәа ҳахцәажәар ҳҭахын. Абарҭ анаплакқәа аиҳабацәа абра изларҳәаз ала, даргьы апроблемақәа ирацәаӡаны ирымоуп. Зегьыҵәҟьа ус иҟаӡам, аха урҭ апроблемақәа ҳарзыӡырҩуазар, ҳрыхцәажәозар, раԥхьа иргыланы даргьы ирҳәоит, абри ахәаахәҭра аганахьала хәыҷык аиҵахарақәа ҟалеит, еиҳа имаҷны иаархәо иалагеит атауарқәа. Сынтәа 27 шықәса ҵит Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура еиҿкаауеижьҭеи. Иара иахьагьы инанагӡоит акыр ихадоу аус. Ирыхьчоит иреиҳау аҳәынҭқарратә маҵзурақәа, убасгьы аҵак ҷыда змоу аҳәынҭқарратә хыбрақәа. Ари аныҳәатә рыцхә инамаданы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. 70-ҩык инареиҳаны иранеишьеит аиааиразы амедалқәа. Служу Республике Абхазия. Ҳазну амчыбжь аиубилеиқәа ирымчыбжьхеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахада, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Шоҭа Арсҭаа ихыҵит 90 шықәса. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиар дидикылеит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҿиараҟны аҵарауаҩ илагала шырацәоу. Изеиӷьеишьеит агәабзиара, игәҭакқәа рынагӡаразы алшарақәа. Рауль Ҳаџьымба Шоҭа Арсҭаа ианеишьеит Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аҵарауаҩ атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵо азҿлымҳаразы. Аха уи са сымацара истәуп ҳәа сгәы иаанагом, ҳҵарауаа, ҳакадемиа, ҳаинститутқәа ирылшо ала нас аус руеит. Убарҭ зегьы иранашьоуп ҳәа ус исыԥхьаӡоит сара. Ус иагьыҟоуп иара. Избан акәзар, са сымацара, аӡәы имацара анаукагьы изыҟаҵом, аҵарагьы изыҟаҵом, ара иӷәӷәаны аицхыраара аҭахуп, ҳәарас иаҭахуи, убра ирылшаз ахәыҷы убригьы дара рышҟагьы инеиуеит абри ахәшьара ду иҟашәҵаз. Рашәарамза 10 рзы Аԥсны Ахада дидикылеит Гәлиа Кьычба. Аиԥылараҿы Гәлиа Кьычба лнапаҿы илыҭан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Лымшира лыдныҳәало Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы лара ллагала шырацәоу. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла аиҳабы Гәлиа Кьычба лиубилеи инамаданы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи анапхгареи ажурналист Екатерина Бибиаԥҳаи еицеиҿыркааит ахәылԥаз. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Агәаларшәаратә хәылԥазы абас ахьӡуҵар ауеит аиубилиар лыхьӡала еиҿкааз аусмҩаԥгатә, ашәҭқәа, аҳамҭақәа, ажәаԥхақәа, лзыркит Гәлиа Михаил-иԥҳа лаҳаҭыр азы еизаз акыр шықәсқәа илывагылоу лҩызцәа. Ҳаиқәшәара ҵакыс иамоу Гәлиа Михаил-иԥҳа Кьычба, Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы, ҳаԥсуа анацәа раԥхьагыла, Аԥсны ахы-ҵыхәа акәымкәа, Аԥсны налҵгьы иеицырдыруа ҳаԥсуа ԥҳәыс нага, 70 шықәса лхыҵра иазкны ҳаиқәшәеит. Ҳазегьы напеинҟьарыла илыдаҳныҳәалап абри аԥҳәызба лиубилеи. Аилатәара иалахәыз жәаҳәарада иазгәарҭон егьырҭ зыҷкәынцәа аибашьраҿы иҭахаз анацәа аӡәырҩы реиԥш, Гәлиа Кьычба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, иара убас аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рзы иаалырԥшыз ачҳареи аҟәыӷареи. Араҟа ҳреихырхәоит анацәа, урҭ ирыхәҭоу, ишахәҭоу макьана иҟаҵаӡамзаргьы. Лԥа ссир, Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба иҭахара азы илызцәырнагаз лгәырҩақәа, лыхәрақәа неиқәҳәаланы, лкасыш еиқәаҵәа наҟ инықәҵаны, аԥсадгьыл амаҵура днахагылеит. Иахьагьы иналыгӡоит луалԥшьа. Гәлиа Кьычба лыҷкәынцәа ҩыџьа Арзамеҭи Дмитри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Лыҷкәынцәа руаӡәк Арзамеҭ Ҭарба марттәи ажәылараан дҭахеит. Данҭаха ашьҭахь ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Аилатәарахь дааԥхьан Арзамеҭ Ҭарба дызлаз абаталион Евкалипт акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Автандил Гарцкиа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аҭынчра. Абра иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, даара аџьабаақәа жәбахьеит аԥсҭазаараҿы, аибашьраан шәыҷкәын Аԥсназы ихы ақәиҵеит, аха зегь акоуп, ихьцалак шәара шәгәы кашәмыжьӡеит, шәхы шәаиааины шәҳавагылоуп. Сыҷкәын дызбазшәа сгәы ҟалоит, Арзамеҭ иҩызцәа шәанызбо, лҳәоит адоуҳа мч ӷәӷәа злоу афырхацәа ран. Лԥа изылкыз ажәеинраала иалху ашәа налыгӡеит Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа. Как мне трудно без тебя, сын мой, мой мальчик, отзовись, любимый. Вернись, сынок, в свой город дорогой, свой отчий дом сухой, неповторимый. Гәлиа Кьычба Аԥсны аибашьра анеилга инаркны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла хантәаҩыс дамоуп. Агәырҩеи ахьаацәгьеи змаз иҭахаз афырхацәа ранацәа реидкылара лылшеит, иара убри алагьы рхьаа лырԥсыҽит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ранацәа. Исгәалашәақәо рацәоуп Гәлиа иҟалҵахьоу. Абольницаҿ сышьҭан, сбара ҳәа инеиуан есҽны. Убра иахьнеиуаз, нас, аԥсуа ԥҳәыс ашәы лшәыхра даара ицәгьоуп убри аҩыза ахҭыс нахыс. Ааи, аха абарҭ рахҩыкгьы еиманы инеит, Катиа, Гәлиа, Заира. Акасы сзаархәеит, кәаԥ-кәаԥ ақәыԥсаны. Бкасы ҳбылуеит, иҳаҭыр ҳәа акасы схырхит. Акасы исхырхыз убри аҷкәынцәа анышә иахьамадоу апарк аҿы ирбылит. Абри уаҳа анацәа хаҵатәыс ирмоуааит. Ахәылԥаз зызкыз аиубилиар лымшира лыдныҳәало иазгәарҭон Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы лара илылшаз шырацәоу. Иара Гәлиа иҟалҵахьоу зегьы-зегьы иреиҳау ҳәа сара исыԥхьаӡоит, уи макьанагь иҭҵааҵәҟьаны иҟаӡам, аха дасу дахьгылоу иус уаҩҵас гәык-ԥсыкала, иԥсыцқьала инаигӡозар, убри ауп аидеологиагьы. Абри иҟалҵаз аидеологиа илыцҟашәҵаз, еицҟашәҵаз еиҳау акгьы ыҟаӡам. Аилатәара ахыркәшамҭаз аиубилиар иҭабуп ҳәа ралҳәеит еизаз зегьы. Сыԥсҭазаара убыс имҩасит, разҟыс исоуит абра еидтәалоу даҽа рӷьырак анацәа, Аԥсны анацәа рааигәара сгыларатәы. Ҭабуп идуӡӡаны иааиз зегьы, гәыкала бзиа избо роуп арҭ ауаа. Ари ахәылԥаз иалагӡаны Гәлиа Кьычба лыԥсҭазаара иадҳәалаз ахьаа зҭыз ахҭысқәа реиԥш, иара убас илахҿыхыз ахҭысқәагьы ргәаладыршәеит. Еизаз идырбан архивтә кадрқәа. Иҳәатәуп, ан лзы ишымариамызгьы, лгәырҩа аиааира шлылшаз, иара убри алагьы егьырҭ анацәа рызгьы дышҿырԥшыгахаз. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 14 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, ателеканал Абаза ТВ адиректор хада, ауаажәларратә палата алахәыла, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Руслан Ҳашыг 60 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Акыр шықәса лыҵшәа бзиала имҩаԥыжәго шәпрофессионалтә усура аԥсуа журналистика аҿиараҿы лагамҭа дуны иҟоуп. Напхгара зышәҭо ихьыԥшым ателехәаԥшратә еилахәыра Абаза ТВ уажәшьҭа 10 шықәса инареиҳаны ахәаԥшцәа ирыднагалоит зхаҭабзиара ҳараку изаамҭанытәиу аинформациа. Иазгәаҭазар ахәҭоуп, шәара ажурналистцәа реидгыла анапхгара ахь шәнеижьҭеи уи аусура амҽхак акыр ишыҭбаахаз. Шәырҿиаратә усура ианыԥшуеит иара убас қәҿиарала имҩаԥысуа аҳәаанырцәтәи шәколлегацәеи шәареи шәеимадара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсуа журналистика акыр шықәса аџьабаа зызбахьоу Руслан Ҳашыг ииубилеи инамаданы ҳдырраҭара иаиҭеит инарҭбаау аинтервиу. Руслан Кан-иԥа, рашәарамза 15 рзы шәара иазгәашәҭеит шәиубилеи. Аҳәса рықәра рӡозар, ахацәа рзы ақәра ари ԥышәак иаҩызоуп, ԥышәа рзаазго акоуп. Изакәызеи хаҭала шәара шәзы ақәра? Иҟалап ари иҟоуҵахьоу, иухугахьоу, узықәшәахьоу, иулуршахьоу, ус зцуз уԥсҭазаара анҵарсагь џьара узхәыцыр уҭахызар ҭынч аамҭак алхны абри алшара унаҭоит ари арыцхә. Агьырахь, сара сзы уи иахьа уажәраанӡа ҵакык аманы, џьара сыԥсҭазаараҿы хра злоу, уи ашьҭахь акы аԥсахуагьы ҳәа сгәы иаанагом. Нас зны-зынла амала сазхәыцуа, уаанӡа асовет ԥсҭазаараҿы ауаа 60 шықәса анырхыҵлак, тәанчара иршьҭуан. Абри сыхдырраҿы аагара даараӡа иуадаҩуп. Ари ақәра ауаҩы хәыҷык акы ибахьеит, акы иаҳахьеит, акы иҵеит, ԥышәак ирҳаит. Ҩ-махәҿыкла аусура анилшо аамҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри анхаҩ бзиа ацәаӷәараҿы иԥырффагха ҟамҵакәан инхо иеиԥш, абри ақәра алшара унаҭоит уазхәыцны аамҭа уеиҷаҳаны, аамҭа зықәырӡуа иаҳа ихадароу арбан ҳәа иԥхьаӡаны аамҭа ахархәара. Убри иаҳа уазнархәыцыр ҟалап. Шәыԥсҭазаара абжеиҳарак шәыздҳәалоу шәара шәзанааҭ ҳалацәажәар сҭахуп. Ажурналистика закәу ҳәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, иара хықәкыс иамоу ҳәа, урҭ зегьы еиуеиԥшым. Досу ҳшеиԥшым еиԥш агәаанагарақәагьы еиԥшым, аха шәгәанала ажурналистика ажәлар ирыхәартә еиԥш, ажәлар ргәазыҳәарақәа ақәҿырҭыртә еиԥш аҟаҵаразы иарбан зегь раасҭа ихадоу? Изеиԥшроу абри ажурналистика? Ажурналистика аума, иарбанзаалак адунеиаҿы ауаҩы аџьабаа ибо, аус иуа даналага, аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа иҟоу азанааҭқәа зегьы рҟны иҟоу ихадароу акоуп аусура. Шаҟа уаҩы ихы аус адиуло, шаҟа изанааҭ иамоу алшарақәа ҭиҵаауа, убри ауп ажурналистика, убри ауп иарбанзаалак изанааҭ. Хымԥада, ажәлар рымаҵура, аҳәынҭқар амаҵура аганахьала, ҳара ҳабиԥара алахьынҵа бзиа рыман, акырӡа зҵазкуаз ахҭысқәа рылахәхара, урҭ рымаҵура, урҭ ажәлар рҿы анагара. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан ауаа ажәабжь ишазыҟоу, ишазԥшу, рыкәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьақәа иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, хымԥада, ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, аибашьра еиԥш иҟоу ахҭысқәа аныҟоу, уи зегь раасҭа азанааҭ аусура ҵарны инықәгылоуп. Убри аамҭа ҳара ҳақәшәеит. Ирымҳәои, рыла ҭраа, уаха аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь ианбаҭыҵуаз ҳәа иԥшын, уи ҳахәаԥшуа ҳакәым, уи аҟынтә ажәабжь ҳаҳауеит. Ҳакәша-мыкәша ҳлахьынҵа зеиԥшрахои ҳәа уаа ԥшын. Абас еиԥш иҟаз аамҭақәа раан аибашьра, аибашьра ашьҭахь ахьанҭарагьы, аҭакԥхықәрагьы иалухыз азанааҭ шаҟа егьаҳараку, шаҟа егьыхьанҭоу, убри иуднаҵо зегьы инагӡаны еилукаауеит ҳәа сгәы иабоит убас еиԥш иҟоу аамҭақәа раан. Шәазхәыц, иаҳҳәап, абри марттәи ажәылара, сара лассы-лассы уи сгәаласыршәоит, ажәа ахархәара шаҭахыз, ауаа ирымаз ахьаа аҟынтә алҵра азыҳәан. Ателехәаԥшра еснагь ихадароу ахырхарҭақәа ируакуп ажәабжь, ахҭыс, ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ауаа рҿы азнагара. Аха зны-зынла ателехәаԥшра ахала еиҿнакаауеит. Убри иаҩызан абни марттәи ахьанҭара ажәылара иахылҿиааз арыцҳарақәа ралҵра азыҳәан, ҳажәлар рҿы ҳаргьы ателехәаԥшра аусзуҩцәа ҳахь адгылара ҟаҵаны иҳацхрааз ауаа, дареи ҳареи ҳалшарала иабзоураны еиҿкааз аусура иабзоураны ҳажәлар ари ахьанҭара алҵраҿы хәҭак қьырмытк азышьҭаҳҵеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас аҵыхәтәан уи зегьы еизыркәкәаны имҩаԥысит Гәдоуҭа акультуратә хан аҟны ауаа аналацәажәоз. Убри аҟынтәи ажурналистика ари аҭакԥхықәроуп, ари ахақәиҭроуп, ари ламысла зымаҵ ууа азааԥсароуп. Иахьа алхра аамҭа ҳҭагылоуп. Абас еиԥш иҟоу аамҭақәа раан даҽазныкгьы иҵарны иқәгылоит ажурналист икәша-мыкәша имҩаԥысуа. Еицлабуп аполитикцәа, урҭ рхы иадырхәо атехнологиақәа, аицлабратә технологиақәа ирыдҳәалоуп. Аха ажурналистика уи иалахәӡам, уи иалахәымзароуп. Ажурналистика зымаҵ ауа еицлабуа ауаа ракәӡам, зымаҵ ауа ажәлар, дара зегьы налаҵан уахь. Убри аҟынтәи убри шаҟа ламысла ицқьаны иҟаҳҵо ҳрыцхраауеит. Уаҵәы аҳәынҭқарра амҩаԥгара, абни азакәан хада иану алшарақәа, азинқәа зегьы зырҭо ауаҩы иалкаараны, иалԥшаараҿы, абжьы иҭараҿы ҳрыцхраауеит. Убри шаҟа ламысла иҟаҳҵо, уи нас ҳара аҭакԥхықәра ҳара иҳадуп. Абри ишәҳәаз аҟынтәи сара хаҭала исызцәырҵуеит агәаанагара, аҭынч ԥсҭазаараҿы ажурналист ламысла аус иуртә еиԥш, ишахәҭоу иус наигӡартә еиԥш аҟаҵара еиҳагьы иуадаҩызшәа. Шәабанӡақәшаҳаҭу? Иҟаӡам иахьа дунеихәаԥшрак умоуп, уаҵәы уи аҽаԥсахуеит ҳәа. Иалухыз азанааҭ иамоу апринципқәа ламысла урықәныҟәозар, иаамҩаԥысуазаалак урҭ уцхраауеит, уҳәа ақәырҵоит, иуцхраауеит аусураҿы. Аха абри сзеиӷьуп, абри сзеицәоуп ҳәа еснагь акаԥшаара уалагар, хымԥада уи уԥырхагахоит. Уи узанааҭ еснагь абри аилагара амҩахь, нас ухьӡ уаҳаҭыр узаҟәуа амҩа уанылоит. Ажурналист усҟан изгәамҭар ҟалоит, уаҵәы бзиоу аматериал, ажәабжь бзиа, ихадароу ахҭыс, иреиӷьӡоу аматериалгьы аныҟаиҵо, агәыргара ахәаԥшҩы иҟынтәи ицәыӡуеит. Иҳәеит апоет ажәа ду, ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом ҳәа. Ари хымԥада еилкаауп, ари изҳәаз, изызхоу ахшыҩҵак арҿиара. Аха ажурналистикагьы рҿиароуп, ахәаԥшҩы иоуп ҳара ҳусура ахәшьа азҭо. Ишьақәгылахьеит агәаанагара Руслан Ҳашыг зхатә граждантә позициа змоу, зхатә гәаанагара есымшагьы измоу журналиступ ҳәа. Абас еиԥш иҟоу агәаанагара, абас еиԥш иҟоу апринцип иара ауаҩы ициуама, мамзаргьы аԥышәа изаанаго акоума? Иҭабуп уи аҩыза агәаанагара змоу ауаа ыҟазар, сара сусура иҳаракны ахәа зшьо ҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара агәра ганы сыҟоуп аԥсуа журналистикаҿы зхатәы принципқәа, занааҭ пату ақәҵаны амаҵ азызуа ауаа, хымԥада, ирацәоуп, имаҷӡам. Иахьа аԥсуа журналистика иамоу аихьӡарақәа, ари ҳаҭыр ақәҵалатәуп, еиқәырхалатәуп, аихаҳарагьы, аԥхьаҟа арҿиарагьы хымԥада иаҭахуп. Сара Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩык иаҳасабала, хымԥада, аамҭагьы, сусурагьы, сџьабаагьы уи ирацәаны иақәсырӡлоит. Ус аԥсҭазаараҿ иҟалаӡом, иахьа ажурналистика бзиа ҳамоуп, уаҵәы уи иԥсыҽхеит, уаҵәы ашьҭахь нас еиӷьхоит ҳәа. Знык илаҟәыр, нас ашьҭыхра уадаҩуп. Еснагь абарҭ ихадароу апринципқәа еиламгакәан аусура ҳалшар, ҳауаажәлар рҿы ажурналистика иааизакны, ажурналист иаҳаҭыр еснагь иҳаракызаауа. Хаҭала сара саҭамыз схатәы ахьысҳәо, аха аҭагылазаашьа ус иҟан. 90 шықәса рзыҳәан саргьы усҟан сқәыԥшын, телехәаԥшра аколлектив аҟны редактор хадас салархеит. Араҟа есыҽны ҳара иҭаҳхуан аматериал, есыҽны ҳара, ажурналист, аредактор, анапхгаҩы, ҳара зегьы ари еицырзеиԥшны ирҿиоу ахьӡуп. Есымша иҳарҳәоз ахьӡуп. Ари жәларык еицыҟаҳҵаз ахьӡуп. Ари са акызаҵәык сызлабықәшаҳаҭым, Руслан Ҳашыг иахьа имоу ахьӡ ҳәа иҟаӡам. Иахьа аԥсуа журналистика, сара ус, аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зсызуаз еицыҟаҳҵаз аибашьраан ахьӡ, ажәлар рҿы иҳауаз аҳаҭыр, аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа ҳәа иҳауаз ахьӡ ауп. Анаҩс аинформациатә агентра Аԥсныпресс аҟны аус ануз, убра даараӡа, абри аԥсуа телехәаԥшраҿы аус анызуаз, ҩаԥхьа схынҳәызшәа, убри аҩыза аҭагылазаашьа убра иҟан, убраагьы арҿиаратә ҭагылазаашьа убраҟа иацҵаз ахьӡуп. Аҵыхәтәан, хымԥада, уажә аҵыхәтәантәи 12 шықәса ателехәаԥшратә еилазаара Абазара аҟны иаԥҵаз ауадаҩрақәа ҳрылсны, иахьа уажәраанӡа иааҳго, аусура, убригьы жәларык еицыҟаҳҵо, иахылҿиаауа ахьӡуп. Сара абасоуп сшахәаԥшуа, аха аусеицуреи аамҭа ҳазҭнаргылоз, уи иҳаднаҵоз, уи шымҩаԥаҳгаз, иахьынӡаныҟәаҳгаз, убарҭ ирхылҿиааит. Хымԥада, иарбанзаалак акризистә аамҭа ицәырнагоит ауаа. Сара ибзианы исгәалашәоит, иахьа Аԥсны ибзианы еицырдыруа ауааԥсыра, аибашьра афырхаҵара аазырԥшыз. Ажурналист дазхәыцуазароуп ауаҩы ахҭыс аҿы ихы шааирԥшыз, убри ахҭыс алацәажәара. Ахҭыс аҿоуп ауаҩы ихаҭара ахьышьақәгылоу, иалихуа амҩа, уи шибо, ишиӡбо. Ҳаргьы убрусҟан иҟаҳҵоз ахымҩаԥгашьа иахылҿиааз агәаанагароуп уажәы зыӡбахә бҳәо. Сара гәахәала еснагь исгәалашәоит, аибашьра раԥхьатәи амш аҽны аԥсуа телехәаԥшра аколлектив ишҳахаҳгаз, ишҳадҳкылаз. Иҟаӡамызт азҵаара, иахьа лассы-лассы уи исазҵаауа, ишԥаҟаҳҵари, иҟаҳҵари ҳәа. Мап, абри амза 13 рзы аус шаауаз еиԥшоуп, амза 14 рзгьы аус шаауаз. Акы ҳагымхандаз, зегьы ҳрыхьӡандаз, ҳажәлар иреилҳаркаандаз абарҭ имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳәа. Абас уанхәыцуа, узхьымӡогьы ыҟаӡам. Ҳкалам нықәҵаны, ҳкамера хазы инаргыланы, иҟаҳҵари ҳәа ҳхы ҳазҵаауа ҳалагар, аамҭагьы ҳацәцон, аҭагылазаашьагьы алшара ҳнаҭаӡомызт урҭ рыхьӡара. Сара иҟасҵоз аусура азыҳәан сара сҩызцәа иаҳа гәцаракра сзыҟарҵон, исыцхраауан, саргьы дара рзы убас. Абас ҩныҵҟала ҳаицлабуа, ҳаицхыраауа, азеиԥш ласцәа ҟалеит. Убри ауп хәыҷык еиҵысхзаргьы, иахьатәи сыпринцип ахәшьара иарҭоз зхылҿиаауа. Аха убырҭ зегьы хымԥада рхадараҿы игылоуп. Ихьанҭоума, ихьанҭамума, исгәаԥхома, исгәамԥхома, аиаша авамсра угәы иаанаго иаартны ауаҩы иҿаҿы, ателехәаԥшраҿы, аекран аҿы, акадр аҿы аҳәара, иахьа урзеилымкааргьы, уаҵәы уи ҳаҭыр ақәырҵо. Аԥсуа журналистика иахьатәи ахаҿы зеиԥшроу? Насгьы еиҿҳарԥшуазар, уажәаԥхьа иҟази иахьа аиԥшымзаарас ирымои? Ну, иҳахәаԥшуа сеилышәкаап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳхы ҳақәгәырӷьаратә еиԥш, ҳаҟоуп ҳҳәартә еиԥш, хәыҷык исцәыуадаҩуп. Хымԥада, сара иашаны сгәы снархьуеит, иахьа уажәраанӡа, хымԥада, уи аекономикаҿ иара азеиԥш ҳәынҭқарраҿы аҭагылазаашьа иҟоу, аха иахьа ажурналистика аџьабааԥса, аулафахәы иазгәаҭо зеиԥш илаҟәуп. Уи хымԥада ианыԥшуп. Аха убас ишыҟоугьы, азанааҭ аҿы иахьа биԥарала аиҵагылара ыҟоуп, аизҳара ыҟоуп, аҿар, аредакциа ҿыцқәа шаԥырҵуагьы аҿар хабалагьы ыҟоуп. Уи узеигәырӷьо усуп. Акызаҵәык иҽеимкәан иаҳныԥшуа, хымԥада, иарбанзаалак аҳәынҭқарраҿы иҟоуп аполитикатә журналистика. Абри аполитикатә журналистикеи ажурналистикеи еилыхны, ибзианы абас рхарҭала, аполитикатә журналистика ҳаҽны, азеиԥш журналистика адемократиатә зхы иақәиҭу акгьы иахьыԥшӡам абри ауп ҳәа, абри хәыҷык еилыргатәуп. Убри ҳзаиааир, уажәы убри ҳаԥхьа ишьҭоу еиҭалхрақәа рыӡбахә сҳәоит. Ажурналист изанааҭ ихадароу анагӡара хықәкыс иҟаҵаны аус ҳзур, еиҭа иацлоит ҳара ҳахьӡ. Аха 2004 рзы, нас уи ашьҭахь иҳахьыз арыцҳарақәа еиҭа ҳхы иаҭәаҳшьар, ажурналистика аҽеиҟәшаны аштабқәа рахь аусура иалагар, аԥсуа журналистика анаҩстәи аҿиара ианыԥшуеит. Убри ахьанҭара нас аиааира ҳцәыуадаҩхоит. Иахьа ҳазхәыцхәаша ҳамоуп, аҩаӡарагь ыҟоуп. Ибзианы иҳамдыруа иахьа ара аус ҳацызуаз Урыстәыла еиуеиԥшым информациатә агентрақәа ателехәаԥшраҿы аус руеит. Арантәи уахь аус зуа ыҟоуп. Ари иаҳәо, азыҟаҵара ыҟоуп, аҩаӡара ыҟоуп, ахьӡ ыҟоуп. Аус злоу уи аиқәырхареи аиаша амаҵуреи. Ҳахьынӡеиҿцәажәо зныкымкәа-ҩынтәымкәа иазгәаҳҭахьеит абри аԥсуа журналистика, аԥсуа журналистика ҳҳәоит, иара феноменк аҳасабала. Излеиԥшми аԥсуа журналистика адунеи жәларбжьаратәигьы ажурналистика? Биашоуп. Араҟа уи ажәа ухы иумырхәар ҟалоит. Аха нас ҳара ҳаԥсуаауп, ҳара аԥсышәала ҳцәажәоит. мышқәак раԥхьа агазеҭ Аԥсны 100 шықәса ахыҵра инадҳәаланы адырраҭара амҩаԥгара шазыҟасҵоз, агазеҭ Аԥсны 1900 шықәсазы иҭыҵыз адаҟьақәа неихыршәшәо саԥхьон. Убысҟан Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, егьырҭ аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ирыҩуаз, ирҳәоз ахшыҩҵакқәа, ажәа аԥсуа журналистика аицааира убра убысҟан ахы рҿиеит, избан акәзар, агазеҭ ԥсышәала аҭыҵра иалагеит. Убри аҟынтәи аԥсуа журналистика ари ԥсышәала иаԥырҵо журналистикоуп, Аԥсны иаԥырҵо журналистикоуп, аха принципла уи егьырҭ адунеитә журналистика излеиԥшым акгьы ыҟаӡам. Сара бсазҵаауазар, абарҭ иҟоу аԥҟарақәа, иҩу аԥҟарақәа зегьы Аԥсны аус рурц рылшоит, иурцгьы ахәҭоуп. Аха сара ҩнуҵаҟала принципк сыман, уи кырӡа исыцхрааит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәоит аиаша, сақәшаҳаҭуп. Аҵабырг шыҟаҵәҟьоу анагара сақәшаҳаҭуп. Аха сара еснагь, хымԥада, сазхәыцуан, абри иҟасҵо иалшома аԥырхага аҟаҵара? Абри ирымҳәои, урысшәала саҭамыз исҳәоит, не навреди. Абри, нас, уи ҩнуҵаҟала ҳара, дарбанзаалак ажурналист ҩнуҵаҟатәи аредакциа азиуеит, ииҳәо, ииуа, ихымҩаԥгашьа, уигьы аныԥшуп. Нас, уара уааӡашьа, уара ужурналистика ианыԥшуп, уара ухымҩаԥгашьа, уара ужурналистика ианыԥшуп. Убри аҟынтәи, ну, исҳәоит аиаша, аҵыхәтәантәи ахҭысқәа, апарламент азааигәара имҩаԥысуаз, ҳара уа иҭаҳхыз зегьы аиашаҵәҟьа ишымҩаԥысуаз. Инҳажьыз рацәоуп акадр анҭыҵ. Избан акәзар, абри, нас, ахьӡ-аԥша, ажәлар, аҳәынҭқарра, уи акы, ҩба, ари аҭагылазаашьа иахәома иҟоу акризис ҳалҵыр аҟынтә. Убраҟа абри акәзар ҟалап абни аԥсуа журналистика анысҳәо, хәыҷык сара схы исырхәо, мамзаргьы аҵакаҿы ианыԥшырц. Аха уи хаблагьы иҟоуп. Иарбанзаалак ажурналист асенсациа мацара хықәкыс иигар, хымԥада, уи ақәҿызҭуа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Аха ақәшьҭра мацара хықәкы хадас изгар, изысҭахи сара уи аҩыза ажурналистика ҳәа схәыцуеит сара хаҭала. Аха убас еиԥш иҟоу алкаақәа аныҟасҵо, ари еснагь хықәкык иадҳәаланы, хҭыск иадҳәалоуп, кадрк иадҳәалоуп. Сара сыкәша-мыкәша игылоу ауаа, уи ҭызхыз ауаа, еицыҟаҳҵо алкаауп. Сара исҳәеит, сара исыӡбеит ҳәа, сара сусураҿы зныкгьы сара схы исмырхәаӡеит. Избан акәзар, ажурналист иоуп, аҭыԥ аҿы аус зуаз иоуп ахҭыс иашаҵәҟьаны издыруа. Убри игәаанагара ахадара азутәуп. Аха уара уи азҵаара анықәгыла, иарбатәу, идырбатәу, иахьынӡанагатәу ҳәа, араҟа нас шәеиқәышаҳаҭны иалшәхуп. Абраҟа ицәырҵуеит азҵаара, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы шәара напхгара ззыжәуа ателеканал, Ихьыԥшым телеканалуп, аха шәара хаҭала ишәымоуп аԥышәа, аҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра ахантәаҩысгьы шәыҟан. Аҳәынҭқарратәи Ихьыԥшымуи абри ателеканалқәа рҿы аусура, ну, принцип хадақәас, еиԥшымзаарас ирымоу ауадаҩрақәа иаҳа иахьацу. Аԥаса азҵаара аҭак ҟаҵо исҳәеит, аамҭа, дарбанзаалак ажурналист аус аниуаз аамҭа изеиԥшраз аҭагылазаашьа, уи аамҭазы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ҳара аҵыхәтәантәи 30 шықәса аԥсуа журналистикаҿы, ажурналистикаҿы аус зуа ҳазлахәыз аамҭақәа урҭ ирхылҿиааз ахҭысқәа ирхылҿиааит ҳара ҳахьӡ. Абри ахшыҩҵак сҳәеит сара, агәра ԥсагарц сҭахуп, ахәаԥшыцәагьы ирасҳәар сҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы редактор хада саныҟаз, Аԥсны апрессаҿы аус анызуаз, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ саныҟаз, анаҩс ателерадио еилахәыра аиҳабыс санамаз, иахьа аԥсуа телекомпаниа Абазаҿы саныҟоу, иахьа сара сзыҳәан абраҟа, анаҟа, арахь, абарҭ злеиԥшым принципк ыҟоуп ҳәа исымаӡам, иҟаӡам. Ну, лахьынҵа бзианы исыман, абарҭ аамҭақәа зегьы рҿы, абарҭ амаҵурақәа зегьы рҿы сара исықәымчуаз, убри аамҭазы ҳара ҳредакциа иақәымчуаз, уи аҩыза аполитикатә мчрақәа ыҟаӡамызт. Ааигәа аӡәы изеиҭасҳәон, аибашьра анцоз аамҭазы, аӡәыр игәалашәома, аӡәыр иҩыма аинформациатә политика, доктрина, иалацәажәаны, ишьҭыхны апарламент аҿы, нас ҳара уи напхгагас иҳаҭан абри ала аус шәуа ҳәа. Мап, иҟаӡамызт уи аҩыза. Иҟан аилибакаара аиҳаби ажурналистцәеи ҳабжьара, сара хаҭала редакторк иаҳасабала. Усҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ар рԥыза Владислав Григори-иԥа агәрагареи аилибакаареи иабзоураны сара напхгаҩык иаҳасабала сҿаԥхьа иаартын, ашәқәа зегьы иара имҩаԥигоз аизарақәа, аилацәажәарақәа иаркума, иаркымама, иахьмырԥшӡакәа. Избан акәзар, сара уаҵәы аинформациатә хырхарҭала аусура еиҿыскаарц азыҳәан сара исымазар акәын ихарҭәаау, хабалак имҩаԥысуа адырра. Уи адырра уоурц азыҳәан уи иалахәу ауаа рҿы ма шәеицәажәаны ишьҭухроуп, ма дара аицәажәара анрымоу уара иуаҳароуп. Аинформациа амамзаара иахылҿиаауеит аилибамкаара. Аилибамкаара аныҟалак, ажурналист иҟаиҵо аматериали уи иалахәу рыбжьара еснагь аилибамкаара ҟалоит, избан акәзар, ҳара ус ҳамҳәаӡеит, ма ҳара ус имҩаԥаҳамгаӡеит, ҳара уи зынӡаск ҳазхәыцӡомызт, ус иҟаӡамызт ҳәа. Аха еихареи ажурналист ихарҭәааны аинформациа ирымҭазар, убри аҟынтәи агәреибагара, аартра аиҳабыра рыҩнуҵаҟа, иарбанзаалак аусбарҭа аҩнуҵаҟа ианыҟоу, ажурналист имоу адырра, аинформациа харҭәаауп, уи иабзоураны ажәабжь ауаа рҿы инеиго иаҳа еилкаауп, иахьа адунеи асистемаҿ зегьы уи еилыркаауеит, ирбоит, иахьа интернет ас ианыҟоу, иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра ахыҵыхәа адгьыл ахыԥхьаӡара иҟоу ҳазхәыцны, иарбанзаалак ажәабжь ҳара ҳаасҭа заа ауаа ирылаҵәоуп. Дарбанзаалак иахьа имоу алшарақәа ирыбзоураны уи ажәабжь ауаа рҿынӡа инеигоит. Убри аҟынтәи зегьы еилыркаауазароуп, ажурналист шаҟа иаартны, шаҟа ирласны уи аҩыза алшара изаԥырҵо, убри аҟынтә иара иусурагьы ԥхылдахоит, ииҳәо ажәабжьгьы харҭәаахоит, аиаша иаҳа иазааигәахоит. Убри аҟынтәи шаҟа ауаажәлар аарту, шаҟа заа ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәо, аполитикцәагьы, ауаажәларагьы, ажурналистцәа алархәны, аилибакаара ҟалоит, аихьӡарагьы ҟалоит, алацәақәагьы ҟалоит. Убри ауп сара сзы ихадароу. Агьирахь еиԥшымзаара сара џьаргьы избаӡом. Даҽакы заҵәык ацҵоуп. Дарбанзаалак анапхгаҩы дахьгылоу аҭыԥ аҿы, иара ихахьы азакәан инаҭо алшарақәа инарықәыршәаны аҭакԥхықәра игар, уи иусура аӡәгьы ԥырхага изыҟаҵаӡом, ақәымчрагьы изыҟаҵаӡом. Уи ҳақәымныҟәан, мамзаргьы ҳхахьы аҭакԥхықәра мгакәан, аҭакԥхықәра аполитикацәа ииган ахәмарра ҳаналагалак, ажурналистикагьы ԥхасҭахоит, аусгьы ԥхасҭахоит. Аха ақәиҭреи аҭакԥхықәреи еицны ианыҟала, ауацәа ҟалоит. Ҳаиҿцәажәара ҳазлалагаз атема ала ихсыркәшар сҭахуп. Досу аамҭа хҵәахак аныбжьыслак, џьара иԥсҭазааратә етапк аниаслак анаҩс, ҳәарада, дазхәыцуеит иҟаиҵаз, дызхьӡахьоу, дызхьымӡахьоу ҳәа убас иҵегь. Ҳәарада, алҵшәақәа ртәы аҳәара есымша иуадаҩуп, акыс аԥсуаа еиҳагьы иаҳцәыуадаҩызшәа ус сгәы иабоит. Руслан Мкан-иԥа, иазгәашәҭар сҭахуп, аамҭа шьҭахьҟа ишәыргьежьуазҭгьы, ишәыԥсахуаз ҳәа акры ыҟоума? Мамзаргьы зегь шыҟац иааншәыжьуазоуп? Аамҭагьы, ахҭысқәагьы, сусуратә мҩагьы, аредакциа азура игәаӷьылацәоуп, уи сагьазхәыцыр сҭахым, ари лахьынҵоуп. Иагьынасыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абри амҩаҿы ахҭыс дуқәа ахьыҟаз, убарҭ ахҭыс рыгәҭаҿы зегь раасҭа иҳаракны иҟоуп сара лахьынҵас исыман Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада, ҳашьцәа Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, иаандаҿ аусура. Убри убасҟак ашықәс цацыԥхьаӡа са сгәалашәараҿы аҵакы шьҭыҵуеит, избан акәзар, ипресс-маӡаныҟәгаҩыс сара шықәсык иназынаԥшуа мап ацәыскуан. Уи иалахәыз издыруа ҳаҷкәынцәа ыҟоуп. Мап ацәыскуан, избан акәзар, сара схы адҵа бзианы иазыҟасҵоит, саргьы иаартны иасҳәон, шәара шәпресс-маӡаныҟәгаҩыс аусура, уи сыҩаӡарагьы, сԥышәагьы, ааигәарагьы сыҟам, уи схы исзаҭәашьом ҳәа мап ацәыскуан. Аха аҵыхәтәан иахьцалак сазааргеит. Абас еиԥш иҟоу ауаҩы аус ицура иацәажәара. Егьыс, сара иахьа исҭахы-исҭахым иҿасырԥшуп аполитикцәа. Уи ихымҩаԥгашьа, иусушьа, иазҵаашьа. Владислав Григори-иԥа раԥхьаӡа иргылон аҭҵааруаҩын, убри аҟынтәи аҭҵааруаҩ изыҳәан шаҟа гәаанагара иҳәо, шаҟа хшыҩҵак дазҵаауа, икәша-мыкәша иҟоу ауаа, аԥсҭазаара ишазыҟоу, еиуеиԥшым ахҭысқәа иара дызлацәажәарц иҟоу шазыҟоу, дҭиҵаауан еснагь. Дуазҵаауан, амацара акәӡам. Уара угәаанагара, иара игәаанагара еиқәымшәозар, иҵегь инарҵаулан азҵаарақәа уиҭон, еиликаарц иҭахын. Ас еиԥш иҟоу ауаҩы иаҳаракыреи иаҩаӡареи, абас еиԥш иҟаз ауаҩы иҿы аусура, аҟазаара, нас уи аамҭа иснаҭоз алшарақәа, ари хымԥада иреиҳауп. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа срылаҽхәон, сеигәырӷьан, исгәалашәоит акәымзар, уи редакциак азызурц, уи схаҿгьы изааиуам иахьа. Ҭабуп даараӡа, ишәзеиӷьасшьоит амчи алшеи, шәзанааҭ аҿы акыр шықәса еиҭа хшыҩрҵагас ҳара ҳзы еиҵагылоу абиԥарақәа рзы шәыҟазаарц, ҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абна илоу агыгшәыг ауаатәыҩса ирырҭо аԥхасҭа амҽхак акыр иҭбаахеит. Рацәак ҵуам иаапкны иҟаз Абгаду Ԥақәашь ақыҭа анхаҩы иашҭаҟны ицҳаижьҭеи. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа лассы-лассы иҳаҳалоит. Ари мзызс иамоу, насгьы апроблема аӡбаразы иҟаҵатәу ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарра аветеринартә маҵзура анапхгаҩы Роман Џьапуа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы араионқәа рҟынтәи, ақыҭарақәа рҟынтәи иҳаҳауеит ажәабжь абри абгақәа, абгалаџқәа иҟарҵо ааха. Убри шәалацәажәар сҭахуп, аҭагылазаашьа уажә иаалырҟьаны иуадаҩхаз акы акәу, мамзаргьы ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аҭыԥ амоу аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы? Иаахҵәаны иуҳәозар, шықәсык аҟынтәи егьи ашықәсахь еиҳа-еиҳа иуадаҩхоит ари аҭагылазаашьа, избанзар урҭ зыӡбахә ҳамоу абгақәа, абгалаџқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, урҭ ҿиоит иласны. Убырҭ ирҿагылаша иахьынӡақәнаго иахьа уажәраанӡа имҩаԥгаӡамызт. Иахьа нас Аԥсны Ахадара, ахада, аԥыза-министри еицәажәан, абри аус ҳара ҳмаҵзура иадырҵеит. Ҳаҿужьҭеигьы ушьҭа иҵуеит ҩымз иреиҳаны. Нас иара уи аҿҳәарала иҟан, аҿҳәара нҵәеит, ушьҭа иаанаҳкылеит, аха аҭагылазаашьа шыҟоу усоуп, аус иуу, иҟаҵоу иазымхаӡеит. Иазымхаӡеит, дара рхыԥхьаӡара иагымхаӡеит, иацымлазар. Убри азыҳәан аԥыза-министр уҩыза адҵа ҳаиҭеит, инаҳагӡаларц ари аус. Аԥара азоужьны иҟоуп, убри ашәарыцацәа ирзаҳшоит изшьуа, иҭазырхо абгалаџқәеи ақәыџьмақәеи. Аҵыхәтәанынӡа ари аус анагӡара залмыршахеит ҳәа сгәашәҭоит, иара ашәарыцацәа ақәҿырымҭуа, мамзаргьы изыхҟьои ари аус аҵыхәтәанынӡа анагӡара ахьзалмыршахаз? Ашәарыцацәа изусҭцәада, урҭгьы ҳара ҳауаажәлар роуп ақыҭаҟны инхо, дара рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп ашәарыцацәа, аиаша азыҳәан, ашәақьқәа змоу, ашәарыцашьагьы здыруа, урҭ рызнеишьа здыруа, алашәарыцақәа змоу зҳәаз еиԥш. Аха иахьынӡақәнаго абри иацымныҟәеит. Иацымныҟәеит. Убри азыҳәан исҳәар сҭахуп, дара рахь ааԥхьара ҟаҵаны, иаҳа хлаԥшы арҭарц, избанзар, дара рнапаҟыноуп ари аус ахьыҟоу. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит аҳәынҭқарра аганахьала, ҳамҭа ҳасабала иҭазырхо, аԥара ишраҳҭац еиԥш, нас 500 мааҭ ыҟоуп абгалаџ азыҳәан, 3000 мааҭ ақәыџьма азыҳәан аҳәынҭқарра иазоунажьыз, абри аԥара аиҳараӡак макьана иныхӡам. Убри шраҳҭац ираҳҭалоит, дара аус руроуп. Иазхәыцроуп рырахә, рышәахә ашәарҭара ишҭадыргыло, даара ԥхасҭа ду шрырҭо, уи анаҩсангьы ауаа рашҭақәа рҟны инеины ирықәло иалагеит. Уи уҩыза хҭысқәак ҟалақәеит Очамчыра араион. Абри инамаданы, абри аус иацҵахоит. Иацҵахоит, ҳазҭало амчыбжь инаркны, сара сгәы иаанагоит, уи аԥара рызшарагьы аус амҩа иқәаҳҵоит ҳәа. Ҿҳәарас иамоу иарбан аамҭоу, иацҵахоит шәҳәеит ари макьаназы, аха ианбанӡа? Иазоужьу аԥара нҵәаанӡа, уи са сгәы иаанагоит, ҩымз-хымз еиҳа ианеиҵаха, убри иазоужьу аԥара. Иарбан хыԥхьаӡарозеи иаҿу? Иҟан зынӡаск 700 000 мааҭ, 300 000 рҟынӡагьы изымнаӡац убри инаҳххьоу. Егьи зегьы ыҟоуп. Абри зегьы дара иртәуп, дара иҭазырхо, нас убри ираҳҭоит. Аҭагылазаашьа иааидкылан ҳалацәажәозар, иарбан раионқәа рҿы еиҳа иахьуашәшәыроу? Иаҳа иахьуашәшәыроу, ҳәарада, Очамчыра араион ауп. Уаҟоуп рхыԥхьаӡарагьы иаҳа еиҳауп акырӡа, уаҟоуп иаҳа аԥхасҭа ахьыҟарҵахьоугьы, статистикала иуҳәозар. Насгьы даргьы, аиаша азыҳәан, иахьҭархо дара, иахьшьугьы уаҟоуп. Уи араион аҟноуп иаҳарак, нас уажә зегьы ааидкылан иуҳәозар, абарҭ 368 хы ҭархоуп, абгалаџқәа. Убырҭ рахьтә 265 хы Очамчыра араион ауп иахьыршьыз. Уаҟа иаҳа аус руит, нас, аха иазхаӡом. Абри зегьы, сара иахьынӡеилыскаауа, қыҭак аҟын абри ишьу, қыҭак аҟын абри аҟара хԥа-ԥшьба еиҳаны иҟоуп. Қыҭак аҟын мацара. Нас араион дуӡӡа, нас шәара еилышәкаар шәылшоит уажәшьҭа заҟа ирацәоу абарҭ. Ианаахәлалак еибарууа, хәыҷгьы дугьы зегьы зышьцылахьоу усуп, нас. Уи акәым, ақалақь аҟынӡагьы иалалалоит уахынла, уааныцәалак дара арахь иаалоит акрыфара ҳәа, нас уигьы ҳдыруеит. Иџьашьатәызар ҟалап, раионк аҿы еиҳа хыԥхьаӡарала, рхыԥхьаӡара ахьырацәоу абарҭ зыӡбахә ҳамоу абгалаџқәа, абгақәа, аҭҵаарақәак аӡәыр имҩаԥигахьоума, избан раионк аҿы абас еиҳа рымҽхак ҭбааны изыҟоу ҳәа? Уи азҵаара даара имариоуп аҭак аҟаҵара, избанзар убри араион иара дгьылла зегьы иреиҳауп ари араион. Нас иаҳараӡак иҭацәыз аибашьра иахҟьаны убри араион ауп. Нас атәым милаҭ иҳаланхоз, дара рыԥсадгьыл ахь ианыхынҳәы ианықәҵ, рыҩнқәа ҭацәит, абна хыҵәеит, уа абга ирҭыԥны иҟалеит. Иаҳараӡак абри ауп ҽыӡгас иамоу, нас абри хыԥхьаӡара иахьышьҭыҵуа абас. Дара ԥынгылак рмоукәан иҿиоит, ас ишцо ицар, иҵегь еицәахоит аҭагылазаашьа, убри ҳацәшәоит, убри азыҳәан убри ауп еиҳарак абри аҳәара зыҟаҳҵо анхацәа рахь, ашәарыцацәа рахь, даара иазхәыцыр ақәнагоуп иахьа. Араҟа ҳа ҳахьгьы иаауеит ауаа абри агәамҵра ианақәшәалак, ус рҳәоит, ахәшә ҳашәҭ, ҳара ҳарахәқәа агәыр рылаҳҵар ҳҭахуп, ирцәаҳахьчар ҳҭахуп, абгақәа рацәахеит ҳәа. Нас уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа ари иаҳҳәақәахьеит, есымшагьы абри аҳәара ҳаҿуп, уи хәшәла иузынкылаӡом, иара убарҭ абгақәагьы, иара ачымазарагьы. Иауӡом, ус урҭ рынкылашьа рымаӡам. Адунеи зегьы аҟны апрактика ыҟоуп, апрактика иаҳәо убыс ауп, убырҭ иреихсны иҭархалатәуп абарҭ абгақәа, рхыԥхьаӡара рмаҷтәуп. Рхыԥхьаӡара знык ианмаҷхалак, нас ааԥкрагь маҷхоит, алақәагьы иаҳа имаҷны иаапкуа иалагоит. Нас уи нахыс иаҳа иҭышәынтәалахоит, усҟан зынӡаск даҽа зҵаарахоит. Аха арахә ашьамаҟа Аԥсны даара ирацәоуп. Ауаа рхыԥхьаӡара аҟара аҟынӡа инаӡоит арахә рхыԥхьаӡара Аԥсны. Абарҭ зегьы агәыр рылаҵара уи аҳәынҭқаррагьы уиаҟара алшара амаӡам, убри зегьы убриаҟара ахәшә аахәаны, абриаҟара иара специалистцәагьы уиаҟара ҳамаӡам. Ҳара иҳашәҭ, уи ҳара иҟаҳҵоит ҳәа ахьырҳәогьы уигьы ииашаӡам, избанзар уи аспециалист иҟаиҵароуп. Ииашамкәа ихы иаирхәар, излеиҵаз акгьы иахәаӡом. Ахәшә ԥхасҭахоит, ари аҳәынҭқарра иазеицәоуп, баша аԥара ннахит ауп иаанаго. Жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа ҳхы иархәаны, уигьы аҳәынҭқарра ахада ибзоурала иаҳзааргоит агәыҳалалратә аганахьала ахәшәқәа, аха иара убригьы иахәарҭахаӡом, избанзар убриаҟара ирацәоуп, Аԥсны ашьамаҟа даара ирацәоуп. Нас ишәыдҵаало атәыла ауааԥсыра ҭакс ирышәҭои? Ҭакс ираҳҭо иара инструкциа ишаҳәо, аветеринартә инструкциа ыҟоуп, нас абри знеишьас иамоу, ааԥкра ахьыҟалаз, џьара жәык ааԥкызар, ацә ааԥкызар зҳәаз еиԥш, нас убри иара акәша-мыкәша ачаг ҳәа иашьҭоуп. Абри акәша-мыкәша шьамаҟагьы, рахәыс иҟоу зегьы агәырқәа рзыҟарҵоит ҳара ҳаспециалистцәа. Убри анаҩсан, нас урҭ иҭариуеит, ҳәарада, иаҟьашьызар, кыр аҟьашьызар, иақәнаго егьырҭ апрофилактикатә усқәа мҩаԥыргоит, иаапкыз крыҟазар, нас уи ахылаԥшра аҭаны аизолиациа ҳәа изышьҭоу, нас егьырҭ еибамбо дара, нас ианԥслак, абри ахшыбаҩ аҟны нас иҟоуп авирус ҳәа изышьҭоу, убри игәаҭатәуп. Хымԥада, алабораториа ҳамоуп убри гәазҭо. Убрахь инаганы, нас иахьҵәҟьозма, иахьмыхьуазма абри изыхҟьаз, убри еилҳаргоит. Абас иҟан хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа. Урҭ шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.